¿Y qué cómo estuvo el party anoche? Let's get party. ¿Vieron el pachón? El viento me saca las lágrimas. Are you crying because we're going on a field trip? Yeah, that's fine. I'm sad. Estoy aquí con mis primitos. Está haciendo un frío. ¿A dónde hay hadas? ¡Por allá! Y usted las vio. ¿Y de qué color son? Black. They're bad. Son malas. Okay, do it ready from... Vea qué belleza. Me encanta cómo se ve. Hi guys, welcome to my channel. And today we're finding two feathers. And I don't know, there's treasure. And let's go some fun. My car comes up and find us two guys. So guys, today I'm finding some stars in our house. And he's the bigger. Va a enseñar un poco de este camino. Today we're finding fireworks. Y Daniela todo asustada. So Se cayó y no lo grabé. ¡Ey! Amaneció con goma. Tenemos la misma marca. ¡Caídas! ¡Caídas! Esa caída me duele el trasero. Ya. El camino está, pero es súper resbaloso. ¡Chaleta! Que se cayó y no la grabé. A ver la manita. Le dejó la marca también. De miles caídas. Ya, nos vamos. Solo duramos como 10 minutos, 20 minutos. we're all We're not done. Ahora vamos para otra parte. Are you even making a video? De una vez. Chao, marca la caída. ¡Ah!